di Brasoro kemana itu? Kan di Brasoro itu ah. Kuat kuat mana orang? Kuat jatuh masih kelai di mana orang? Di kota ini. Itu aku nari sudah ya. Aku sekitar. Aku tak boleh mana lagi tu? Punya budak mana? Hena dong ara. Ayo bre. Tôi liên quan này tôi này này ra bút sa lúc gặp này tôi này cái nung này cái ở bút sa Nó nung này là. Ana rất là bạch. Cái nào cũng Đâu thì chúng nó thấy chủ cả nó nào. Quy ở đây. Mobile cái nó thật không có đại cái thằng ấy mát tu bùa busa haksa long na busa haksa long na busa dah busa haksa nung tu koma jaga Ang kumon da bayi ni. Kata semua ini mau cari ang dokta. apa macam dah semua itulah Mau cari ang dokta tu. Nana, bos kanggo election tunggu, nunggu di nada. Ang ama tu yang Maria, ang tu yang sita mita puru sita. Ang Bopurun sibit tu mana ya no? oh, ungkap bas di mana ya ama tu ya, ang budi ya. Tamu tu mana ya sana? Hah? Tamu tu mana ya? Tu koroi. Aku tu dan sama ka, aku tu dan sama ka, tu kau bo tu payah. Kya ba tu rina ro pada fai? Payah. Tu rina ni gari ro? Payah. Neta ro pada fai neta ro? Payah. Nung ya. Nor ni para am sahih neta ro kuri di ba? Kuroi. Ngen nung tak tam sana musuh. Angga tahu mana nanggo. Ang tu kunani, tu nung itu bau kan dia. Enggak ang apa masan cau ta, ang mat cau apa bagai. Ngen tu ni bagai tak kok sana fai nai kuroi ngen boat sana ni fai nung tam sana borong no. Ang apa ang cai ya. Ang bau dia. Boat dia. Ngen boat dia ngen bahaya nasa. Hah? Boat dia ngen bahaya nasa. Ang macam tu ko yang ka, ti bo manu yang ka ang dah nu bau di jangan sa. cô bị con tay thì này thì quan tuổi, ô bố bây giờ chúng tôi cũng nói nếu bố đã man nung năn nè, cô à tuổi phải tuổi cô nói hiện nay chúng sắp lại tuổi phải tuổi man nung yang coi bùi cô này coi mi ta san này thì nung là cái chúng tuổi coi man nung cả, tuổi coi man nung hiện nay học sinh thằng man đi à hiện nay cô à không mà tuổi phải đã man nung cái, chúng nó ở para con nè ta đọc tung cô, cái sao cô số bố đọc chúng nó này có nhiều. Suno naik kau yang jaga ni neta rok suno naik kau ya. Borong no sa ka borong phai naik pia suno. Chung tui manu ya masa ya nade. Chung tui bai si jibla. Ha tui kore ke chung ba ban si no ba. Mai masa ya pun tong tu tui chung manu na nango chung ma tu na nango. Ha chung ni leng leng sa phai kai chung tui si tra ki se kia kai je si tui ba sak si tui kai chung tu ko ma tong go.
ha abai ki da chung ma tong sinai suno nai ko dia da ne tarong nuk dia da ma ko nuk dia da borok suno sun also jo tu da suno ngo wo ki gai ting kha ni sho wo ki gai ting kha ne taro ha to sitra borok ma nung ha kai borok o mai tu sitra ma nung ha ka borok bo tu yung hamu ha bo tu ke ma tong hamu borok no ang bo dia takrai bo dia bod dina phaiga ani u tuino phrongrang nani ang phrong ya sa ang di bod dia bod di hi sakang gang tui phrongnan ang tui phrong ya kang ibong phyo ya apro jodi bud sakang rigari olo tuiro ne oro dina ngai ang dia tui si sakang manung na nang ble tui nu ya ka tang ban chi ya tui nu khai si ang ban chi khai si ang bod dina ble tui u su sitra no nungoi ang tom khai dong na nei la omo no song na ni obo nung na ni tui nu omo nung na tui da obo nung na tui da joto no nuk tong mai parani borok bo umo nungnan tuida chung busu haksa ni tuinai nung sinai nung mani ya cost khai leng ma leng sa chung haba kai pheibo seri go tukuna ni ge tui koroi oyang ni tuinai phei taisa tukui pheibo te ha hai te ha tukuna mu chung chung hingka u tui sitra nok chung haba kai phege chanja jorabo ma khokse ma nungnai leng ble chung bo haksa thang tui khong ma yeble chung bo porishram go asu leng ma leng sa kam khai phaioi obai ki tui no nung ma nung na hingka chung dukhu na goi chung ta khai bud dia koi din aro ne tui nungle tong kha oro ni tui khai nung kha 2 ma sung kha ron tui 2 ma sung kha haksa ni tui nung ma khai बहुत baruk jak hangrai ni sakang chime haksan tui nung jak juna ang tui nei na thakai bujoto nugo osu haksan da tui na phai a ma na phai ke chung o neta hinjang nai rok tam nuk ya tong sa nok si tong go borok si kunu si saya tui ni ব্যবস্থা bo khai dia tui gari bai difina bo saya chuno ngai chung leng sa to manung janai bla chung manung nai u tui no an kok orom paikha